Пая кӗрсе хваттер илнисем пурӑнмалли вырӑнлӑ пулаҫҫех. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов чӑрмавлӑ ҫуртсене ҫитсе курнӑ май каларӗ. У нас первая контрольная точка была 20 февраля, но вы уже вышли, когда вы должны были выйти на объект. У нас следующая контрольная точка какая будет? Пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче кунта тепре килетпӗр, терӗ Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов. Чӑрмавлӑ ҫурт ҫӗкленине тимлесех тӑрассине палӑртрӗ вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурта хӑйӗн нухратне хывса тепӗр пӗрлешӳ туса пӗтерет. Нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ӗҫе пуҫӑнмалла пулнӑ. Пӗрлешӳ вара икӗ эрне ытларах малтан тухнӑ. Ӗҫ хӗрсе кӑна пырать. Халӗ кран вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн халӗ нумай объектсемпе ӗҫсем пуҫланнӑ. Самый йывӑрринче пулчӗ пуҫласси. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта куртӑмӑр ӗнтӗ вӑл пирӗн республикӑри механизмпа туса пӗтермелли ҫурт. Эпир ҫӗнӗ застройщик суйласа илсе ӑна ҫурта туса пӗтернӗшӗн ҫӗнӗ участоксем панӑ ӗнтӗ. Ҫав участоксем шучӗпе вӑл халь хӑйӗн шучӗпе ҫак ҫурта ҫӗклесе пӗтересшӗн. Пирӗн тата сакӑр хут ҫӗклемелле, пурӗ 16 этаж. Уйӑхне икӗ хут хӑпартсан тӑватӑ уйӑхра кӑшкарне пӗтерӗпӗр, сӑмахне малалла тӑсрӗ пӗрлешӳ ертӳҫи. Ҫӗртме уйӑхӗнче картишне хӑтлӑх кӗртме пуҫлӑпӑр, ҫурла уйӑхӗнче тӑрӑ витӗпӗр. Кашни уйӑхра мӗнле ӗҫ пурнӑҫлассине Олег Васянин Павел Данилова тӗпӗ-йӗрӗпе каласа пачӗ. Йӗркеллӗ пулсан ҫулталӑк вӗҫӗнче строительсен урамӗнче вӗр ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленмелле. Пая кӗрсе улталаннисен ҫӗнӗ ҫула ҫак хваттерте кӗтсе илме шанӑҫ пур. Ҫӗнӗ Шупашкартан министр тӗп хулари Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позицине ҫитрӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен кунта ҫӗнӗ подрядчик ӗҫлеме пуҫларӗ. Объектра ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Ака уйӑхӗччен пиллӗкмӗш хута ҫӗклемелле. Усилились мы по секции А, потому что все-таки 16 этажей, поэтому ну, чуть быстрее надо. Граждански урамӗнче те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кунти ҫурта иртнӗ ҫултах хута ямалла пулнӑ. Проект пирки, подрядная организаци пирки ҫак ӗҫсем пӗтмерӗҫ ӗнтӗ. Анчах та хальхи вӑхӑтра нумай ӗҫсем кунта пӗтнӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн газ памалли пирки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫуртӑн 98 проценчӗ хатӗр. Кӑлтӑксене нарӑс уйӑхӗнче вӗҫлемеллине каларӗ Павел Данилов. Чӑрмавлӑ ҫуртсенче ӗҫсем мӗнле пынине тӑтӑшах тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Тепӗр тӗрӗслеве те пире чӗнессе шантарчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.